Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimarinchik. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa uqankichkan wawqillaman pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik rimarininchik nisqan programa mamallay hora ganarullawanchik ya son 9:14 de la noche, o sea, isqun horas chunkatawan patachayninpi ña hora ratuchalla ari tardeykamullanchikmi riki kunan tutaqa mana carro kasqanrayku riki wawqillaykuna pallaykuna carropas sasa tariy karullan demoraykamunchik. Chaynaqa apurawllaman willakuykunawan riki wawqichallay panichallay pampachaykullaychik chasin kay chisinyaykamusqaywan riki ari kaypitaq kachkan kay rimari riki kay incendiosmanta ari qayna punchaw burlata nichkarqanchik riki manam entiendenchikchu imaynataq chay 38ninmantas riki 38ninta wañurachinkuña y mana mana 80% wañurachinkuña solamente chay 38ninmanta 38llanña kachkan nispa riki hinaptin ña kunanqa consiguikunchikña un matemático kay redes socialespi tiktokero un matemático especialista paymi kaynata nin. A la fecha que se habían producido, están activos solo 38. Ya hemos avanzado con el 80% de poder controlar y extinguirlos. Yo te enseño, Dina. Este es tu canal de matemática fácil. Si tienes 38 incendios que están activos, ahí están. Si tienes 38 incendios que están activos y solamente te quedan 38, porque tú dices, ah, aún quedan 38, porque tiene 38 activos, solo quedan 38, entonces a esta operación se le va a restar 0, porque esto es lo que has hecho por el Perú, 0. Así que, felicitaciones, Dina. Matemática fácil para ti. Tu mamá. De los 38 incendios a la fecha que se habían producido, están activos solo 38. Matemática fácil wawqillaykuna pallaykuna. 38manta 38llaña kachkan. Hinaptinqa haykatam rurarusqa, haykatam wañurachisqa, ni huktapas wañuchisqachu, 0. Entonces mana imatapas ruranchu. Chayna riki, está fácil, fácil, qayna punchaw kaypi riki trabalenguatin rimachkarqanchik, imaynacha de los 38 quedan 38, ese es el 80%, imaynataq chayqa, bueno, mana entendini, ahí está, matemático entendiykachiwanchik fácil chayta. 38 activo kaptinqa, 38 llaña kaptinqa, chay 38 kananpaqqa mana imatapas ruranchu, chaymi hinalla 38 kachkan. Nin facilito, facilísimo. Chaynaqa kay matemática ña entendiykunchikña, ñuqallaypas pantachkasqani, ya ves, qayna punchaw tiyaq trabalenguatina rimachkarqani, imaynata chayqa mejor buscamos especialista y tariykunchik especialistata y kunanqa yachaykachiwanchik imayna sumana kasqanta. Aw, mana imatapas ruranchu kay mama Boluarte, según kikinpa rimakuyninman hina mana hukchu rimachkanqa, mana ñuqaqa yanqatachu rimachkani, yanqata paqarichispachu ullullatachu, mana kikinpa rimasqallanta qatipaykuspa riki analizaykuchik incluso un matemático especialista riki. A ver, otra vez vamos a poder vamos a poder ver imaynacha, a ver, un ratito, un ratito, a ver. 38 incendios a la fecha que se habían producido, están activos solo 38. Ya hemos avanzado con el 80% de poder controlar y extinguirlos. Yo te enseño, Dina. Este es tu canal de matemática fácil. Si tienes 38 incendios que están activos, ahí están. Si tienes 38 incendios que están activos y solamente te quedan 38, Porque tú dices, ah, aún quedan 38, porque de 38 activos, solo quedan 38. Entonces a esta operación se le va a restar 0, porque esto es lo que has hecho por el Perú, 0. Así que, felicitaciones, Dina. Ahí está, fácil challa, fácil challa, casi chay sumaq, mana riki sasachu. Entonces, pitaq kay pantar, kikin rikaw. Bueno, chay mama Boluarte dejasunchikña, pero kachkan huk rimaypas hina payllamanta rika. Historia del Chucky y su novia, manaña kunanqa, historia del Waykiñachu. El Wayki y su wayna, manaña. Ahora ya salió otra historia del Chucky y su novia. Pero kaytaq hina kikillantaq ya riman, mana ñuqapas kaytaqa yanqamantachu paqarichimuchkani rikaw. Porque waykitapas pitaq rimarqa kikinmi kaw. Waykiqa kay relojtaqa prestayllan, prestachaykuwarqa. Pitaq wayki wayki Oscorima kay sumaqta kay Perú suyuta representanaypaq chay investigacionmi kachkan caso wayki. Waykitapas involucraron, waykipas investigación kachkan, llapa imankunatapas kitarachikunña, procesopi kachkan. Huk chakichan kachkan riki carcelpi uku carcelman yaykuq yaykuqllaña riki aw. Y kunanñataq caso kikin riman el Chucky y su novia. Chucky pitaq Vladimir Cerrón, novianqa pitaq Mama Boluarte. Kikinpa rimayninwan wawqillakuna pallaykuna. Porque carronmantami llumpay rimay kachkan. Carronwansi Limamanta ya hapiykunankupaqña kachkaptin ayqichimunman kasqa Icalaoman. Chaynata nichkan riki Icalaoman. Incluso chay Asia nichkan chay huk condominios chayman ayqichimunman karqa nispa nichkanku, wakinñataq mana mas uraykaman pisco chay chaykaman ayqichimuraqa, en fin, Icamansi ayqichimusqa. Ten chay punchaw ayqichimusqan punchaw chay carron rikurisqa chay Vladimir Cerronpa tarisqanku o tarinanku lawpi nisunchik rikaw. Nisunchik ya Limapi kachkan riki achka distritukuna, chay huknin distritupi pakakurqa chaypi riki ña policiakuna waykarurqaña riki wakpim kachkan hapirusun nispa allimanta wasinta tupaspa imasti tumpaspa takaspa takaspa tuqpispa tuqpispa asuykuchkarqaku kaypichu mana wak mas waklawchapichus mana waklawchapim kay lawchapi waklawchapi chaynata asuykuchkaptinku carro presidencial rikurirun. Y lliw wasikunata qawarunku, investigarunku, kanchu Vladimir Cerrón, chinkarun. Pero kaypitaq kachkarqa, imaynata chinkaruwanchikqa? Ah, carro presidencialmiki pasarurqa. Chay qhipataña chay rimay karun, carro presidencialmi pasarurqa, chaymi chaypiqa chinkarun nispa. Y chay punchawllataq peaje nisqantapas pasarqa rikaw, chaytamiki incluso ama investigachikunanpaqpas chay prohibieron riki, manam chayqa prohibido, manam pipas rimanmanchu chay carromantaqa nispa rikaw. Y wakiqkunapas yanqam chayqa upa rimaymi imaynamá carro presidencialqa ayqichinqaqa, en fin. Pero kayta ñuqa niyman wawqillaykuna palaykuna, ya manaraq kay Chucky su novianmanta rimachkaspa. Kayta rimayman. Sichum chiqap kay mama Boluartepa nisqan mana ayqichirqachu carron ni tupanmanpaschu karqa Vladimir Cerronwan hinaptinqa imapaqtaq prueben chay investigacionkunata? Chaymi mistirimaypi riki kan el que nada debe nada teme, ima ninan chay qichwachapi? Pipas mana imatapas aw debikuspaqa manam pitapas maytapas manchakunmanchu riki aw imamantama mana huchaymantaqa manchakusqa taqwichakuychik kaqaya nispa brazoyta huqariykus a ver taqwichakuy a ver aunque sea cuerpoytapas taqwichakuychik a ver imatas tarirunkichik imapas kanchu aw chayna riki aw pero kunanqa kay prohibisqanwanqa pakachkan riki aw pakachkan chaywanqa lliwña cuenta tukurunchik riki aw chaymantam llumpay rimay kachkan riki hinaptinmi riki kay mama Boluarte rabiarunña hinaspa ama prensa chay Chuquimanta chaynataq novianmanta inventaychikchu yanqa rimaykunata. Kikin riman chayta. Kaypi nichkan mentes siniestras, o sea, hacha umakuna, mana allin piensaq umayuqkuna, chayta rimachkankichik. Imaynam chay Chucky chaynataq novianwan ayqinku, yaqa chaynatan qamkuna rimachkankichik nispa rikaw. Entonces kaypi pitaq kanman Chucky, tayta Vladimir Cerrón, pitaq novian Boluarte. Kikinmanta kikin rimakuchkan riki wawqillaykuna palaykuna. Ahora ya tiene otro apodo, ya es Chucky y su novia y su el Wayki, así que el Wayki tiene su Wayki. Qichwa rimaypiqa riki chay wayqirunmi ninkumi chay su hermano, pues su hermano de carne, su hermano de chullalla warmiwan kasqankumanta chaycham wayki ninku riki aw. Vea, chay kan riki aw. Pero mana chaynapuni nichkanchikchu, pero chaynaman hina tupachichkan kikillan tupachikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay wayki Oscorimapa huknin waykinqa pay mayqin kasqa Vladimir Cerrón. Pero kikinpa rimayninmanqa pim kasqa Anchuki kay tayta Cerrón y novianñataq mama Boluarte. Y más bien chiki Cerronta chiki waykirun Oscorima riki, por eso es el wayki. Historia de amor, la novela más ima niswantaq, más fantasiosa para película, ahora novela de amor ya es novela de terror. Mamallay mama, chukimanña chayarun. Bien, chaykunata dejasunchik kayta tumpa asirinapaq hina ñawinchanchik, pero chiqap rimakuykunay kaykunaqa mana ñuqapas inventachkani, yanqamantachu rimachkani, kikin Boluarte chaytapas rimachkan riki, kikillan simillanwan declarakuchkan chaykunata. Chaymiki kan huk rimay riki, el pez muere por la boca, challwaqa simichallanwanmi wichin riki, hapichikun. Amanachu anzueluchawan riki, anzueluchawan mayukuna piskanku aw, challwanku. Anzueluchata wischuykun hinaptin imachanwantaq a ver chay anzuelucha hapiramun simichanmanta riki aw, uruchawan, uruchata riki mikurun y chay urucha mikusqanwan chay ganchucha riki simichanman laqakurun, aysarunña riki aw, simichanmanta aysarun, chaymiki el pez muere por la boca, simillanwan kikin riki declarakuchkan. Chay nichkani yapata tukuchaykunaypaq, kaymanta rimay tukuchaykunaypaq. Mama Boluarte y chaynataq hatiqninkuna, ministronkuna, asesorkuna, pikunaña chay rimachkanpas yanqam chayqa, imaya carrompi aparun, imaya, ima, entonces fácil pues. ¿Ah? Sichum paykunapa nisqan chiqap manam carroyqa aparqachu pitapas maytapas, entonces ninman riki taqwichakuychik kaqay cámara seguridad carropas kunanqa cámara seguridadniyuqmi, ¿ah? Carros presidenciales, si hasta serenazgo carrollapas camarayuqkunañataq kunanqa. Patrullapas camarayuqkunañataq, ¿ah? Carro presidencialtaq compañarqachik huk patrullallapa riki, o chay chaypi kanpas cámara seguridad hinaptinqa ima nisqataq mana ninchu, chayqa llullam, qamkuna llullakuchkankichik, chay cámara seguridadkuna kachkan chaytaya taqwichakusunchik chiqap llulla kasqanta haypananchikpaq. Y como llulla kaptinqa mana imatapas tarinkichikchu mapas. A ver chay hora, a ver hayka punchawmi karqa, yaq iskay punchaw chuynam chay hatipasqaku rikaw chay tiyananpi. Tinqa chay iskay punchaw chay chaypi kachkanchik cámara seguridad chayta taqwichakuykunmanku rikaw minuto a minuto, segundo a segundo. Sichu mana imatapas tarinqakuchu, ah, yanqa llullamiki chay carro presidencial simplemente por casualidad chaypi riki kanman karqa, por casualidad purikunman karqa maymanpas y asunto solucionado. Pero kunanqa ama investigaychikchu, prohibido investigar, solo autorizacionllawanmi chaymanta rimanaykichik. Pipas chaymanta publicanqa rimanqa, anchaytaqa denunciasunmi. Imañama chayqa wawqilla. Entonces chaywanqa kikillanmiki declarachkan, kikillanmiki musyachikuchkan de que llullakuchkan kay mama Boluarte tapaypaq tapachkan riki manaña imatapas rurakuyta atinñachu hasta kikillan chay novela de terror nisqantapas hurquramun rikaw Chucky y su novia, del Vladimir Cerrón, el famoso Chucky y su novia mama Boluarte, kikillan chaytapas rimakun. Bien, chayta dejasunchikña el Chucky y su novia, seguramente kay punchawkunapaq más rimay kanqa, seguramente lluqsirimunqa memes, memes nisqaqa riki ya burla, burla dibujochakunaya. Ah, seguramente amiguchakuna riki redes socialespi principalmente ña hurquykamunqakuña riki Vladimir riki Chucky uyachayuqta, Chucky kaqllata, Chucky pachachayaqta y Dina Boluartetañataq novianta riki. Bien, entonces compartichkasunchik chaykunatapas. Bien, chay Chucky la noviata dejasunchikña wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki llumpay nina rawray mana para ripukusqanmanta riki mana chayamullanchu hinaptinsi riki wawqillanchikkuna principalmente wak Puno lawkunapi huk lawkunapi riki orakuchkankuña paramunanpaq wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtanchikkunapiqa chaytachu ruwachkanchik mana riki oración ayuno nisqanmansi yaykuykullanku wawqichallay panichallay. A ver kaypi qhawarisunchik chiqapchu llullachu chayta porque a veces kayna anakunaqa videokunaqa yanqakunatapas churamunku. Ay, vamos a poner este audito, a ver, vamos a poner también este. Santo eres, Padre. Están orando, cierto kasqa, riki. Amado Padre, necesitamos de ti, yanqatapas, necesitamos de tu poder, necesitamos tiyakuqkunata de tu publicaramunkupaschá unción, orakuchkanmi niqta nispa Estamos piensarqani. en tus Entonces, vamos a manos, escuchar. tus hijos. En estos días, Señor, levántenos. Jesús. Qullan Dios awki. Nanakaw necesitapta munasiñama. Padre, aguacero purqatayamaya kawraq pacharu. Ya, puneño wawqinchikkunam aka qayariku sutilla rimayninpas manam quichuachu sino aymarachus ñuqamantaqa urqupi wak urqupi wawqillaykuna urqu puntanpi ichu ichupi chaki ni ichupas ancha kasqachu huk iskay ichuchakunapas chaypi qunquraykuspa ayuno oracionman churakuchkanku wawqinchikkuna haykapiraq ya kayqa mana riki qayna punchawllachu mana kaypi publicacionman hinaqa 11 de septiembre kunan kachkanchik 20 de septiembrepiñami. Entonces, pero kay killapisa maylawpiya chaylawpiya kay oracionman churakullanku riki kay paramunanpaq. Clama, Padre bendito. Bien, wawqillaykuna pañaykuna kaykunawanchik tumpatapas wichikacharimuchkan hinaspapas killa wañu karqa riki chaykunaman tupaykuspa ojalá parachamunmanña ciertota ñuqapas nini riki wapi kasqa wasi pararimunmanña maña kayna llaki uyantin kananchikpaq tarpuchakuyninchikkunapas wiñarinanpaqña yaku necesitakuchkan mayupas kay Kachi mayupas asllañam puririchkan lliw huqariruptinku pero purichkanraqma purichkan manam paqway chakiraqchu pero purichachkanraqma pero ichaqa allpakunam chaki kachkan ña tarpuy timpuña septiembre, octubre killa wawqillaykuna pallaykuna ña kachkanchik justo este justo na primaveramanña riki primavera primaveraman ña yaykuykuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna vísperas de Día de la Juventud, mes de la primavera. Chayrayku, bueno, kay partida riqaykusunchik, kay paseaq rirqaku, mana fotota tomaykamurqanichu, qunqarullasqani wawqillaykuna pallaykuna. Kunan punchaw, por ejemplo, achka instituciones educativas como Colegio Mariscal Cáceres, y wakiq colegiokunapas, incluso colegios particulares, chaykuna illarinku kay Huamanga llaqtamanta chakrakunaman, wakiqsi rinku wak Watatasllaman, más cercallaman, wakiqñataqsi rinku wak Muyurinaman, tumpa más karuchañachusmi, porque más uraychaña riki, Watatasñataqmi waklaw qipallaña riki, aunque según maymanta risqanku hina riki karupas cercapas riki. Por ejemplo, sichum Nazarenasllamanta rinku, wak Watatasqa paykunapaq más karu, Muyurinaqa más cerca riki. Entonces, wakiqñataqsi rinku wak Huantalawman, Huantalawman uray, wakiqñataq rinku wak Chajo, Muyurina, wak Viñaca chaylawman, wakiqñataqsi rinku wak Quinualawman. Y wakiqtañataq kunan purirqani kay Vía Los Libertadores nisqanta, rikumuni Ñiñubambaman risqaku, hatun pampa chaykunapi kachkan hawanakuna, wak chaska hawana kachkan wasi wawqillaykuna pallaykuna, así que vamos a darle promoción gratis a chaska hawana. Kay hatun pampapi kachkan, chaypi qamqa tuta chaskata hawanki, sapallaykipas o parejawanpas. Wasiya kachkan chaska hawana, imaynataq chayqa? Chay historiachataq huk punchawña willasqaykichik. Pero wakiqa riqsinkichik, así que manaña riki este qamkunaqa llullam chayqa niwaqchikñachu riqsiqkunaqa, pero mana riqsiqkunapaq kachkasqamá chaska hawarina riki especial wasi. Ya, entonces chaykunaman rinku, wakiqñataq este, a ver maykunapim rikumunchik. Anchacuasi, Anchacuasipi waknaña carro, hinañachik 30 carrollapas combi tukuy rikchaq kakurqa wak Anchacuasi kay urankunapi hasta Mayobamba wawqillaykuna pallaykuna. Incluso Picha, Pichapipas kachkarqa huk hatun empresa, segundo o primero A niqraq rikaw. Más que nada, primer añokuna chayta ruraykunku, porque último añokunaqa viaje de promoción nisqan ruraypiñami kachkanku. Aw, viaje promocionpiñam aguanakuchkanku napi quinto añopi kaqkunaqa. Pero kunanqa illarinku primero, segundo, principalmente primer, segundo chusmi illarisqaku, porque qawarini hinaptin chaypi nichkan primero A, segundo B, tercer, ni tercerotaq rikumunichu, unu chaynakuna nichkan, wakinpiñataqmi kachkan letrero, Colegio Mariscal Cáceres chaynakuna rikaw. Entonces allinmi warmakuna pasearinku kay primaveraman yaykusqarayku, Día de la Juventudman yaykusqarayku, ari chayqa tupamuchkan kay 23 taraqmi, 23 de lunes, lunes 23 de septiembre. Pero chay punchaw seguramente estudio kanqa mana lluqsirinqakuchu utaq riki simplemente actuación ninku chaykunalla kanqa colegiopi riki, pero kunan viernes kasqanrayku aprovechaykun wakinñataqsi paqarin rikaw, pero mayoría kunan punchaw aprovechaykunku illariypi warmakuna rikaw, warmakuna kaylaw waklawman puririnku ari, wakinqa chaykusqaku hasta Niñobamba chay bañakunakama, pero llapanchu chay bañakamurqaku qhawayllachu qhawamurqaku, manan chayta atiparqanchikñataqchu rikaw. Pero ichaqa rikurqanchikma chaykunaman riqta, chaykunaman puririqta warmanchikkunata rikaw. Incluso wakiq padre familiakunawan parlariptin nichkarqaku ñuqapa warmayqa particularpim ari paykunapas illanku wak quinua lawman, warmaykuqa illan quinua lawpim paykunapas witisyaykullachkanku riki uña chitachakuna hina nispa riki. Kusisqa chay tayta o padre familia ninchik misti rimaypi paypas chay estudiantekunata qhawarispan tumpata rimakacharqa riki o rimapakurqa niswanchu kanpas. Entonces chayna wawqillaykuna pallaykuna allinpiq riki warmakuna lluqsiykullanku a diferentes instituciones educativas. Ñuqaqa mastaq tupaykamurqani kunan punchawqa chay Mariscal Cácerespi estudiaqkunawanmi, pero nisqaypina rika wakiqkunaqa huk lawkunamansa illasqaku wakiqkunamanta rika, porque kay Huamangapi kachkan achka instituciones educativas maykunamanya illarqakupas. Ancha nichkarqanchik rika aniversario de la institución educativa José de San Martín kunan punchaw rika amawtakuna rika aqtata machakuykunku. Bueno, aniversario kasqanrayku vamos a perdonar, mana yanqa rimay kanqachu, hinamiki aniversariopiqa riki tamiki munastin mana munastinpas chay brindis nisqanllantapas ruwachaykunku riki profesorkuna. Ñaqa tutaña ari wakiq kutichamullanku, wakiq punchaw, wakiq allin suma sumaq machasqa, wakiqqa serenochalla, en fin, cada uno, cada quien rikaw. Pero aniversarionku kasqanrayku ya mana riki yanqa upyaypichu rikaw, porque yanqa upyaypi kanman clase punchaw, chay eso siqa niswanchik, oh, eso está prohibido, esos profesores kayna wakna nispa rimachkasqanchik. No hay nada malo comentario, simplemente felicitar a los amautas tukuy rikchaq actividadkunata ruwaykullanku. Ñaqa misapas karqa, misapas karqa, rikaw kay plaza principal Vinchospi kachkan riki ka este iglesia Vinchos, chaypi misakurqaku riki kasqa patronninku riki José de San Martín, San Martincito, chay Martincitotama qhipikuykuspa warmakuna paseachispanku riki chaypi procesionkunataqa ruwachallachkarqaku. Y chaymanta seguramente almuerzo de confraternidad, tukuy actividad, tukuy actividad tukuy punchaw seguramente karqa. Nirqanchikña semanantin kakurqa actividad, haynipa viernes mantara karqa danzas, concurso de danzas, qayna punchaw karqa concurso de danzas, deporte, uf, tukuy riki wawqillakuna qayna punchaw verbena karqa, hasta reinado chaykunapas karqa y kunan punchawñataq riki ya día central riki wawqillaykuna pallaykuna. Felicitamos a los amautas, felicitamos a los estudiantes de diferentes grados riki de la institución educativa José de San Martín. Chayna wakiq institución educativa kunamantapas willakamuychik yachayta humullaway chaynatin qamkunatapas saludamusqaykichikmi riki wawqichallaykuna panchallaykuna incluso kay maylawmantapas kay programanchikta uyachkankichik riki ya a nivel regional kay programa manaña riki huk llaqtallapañachu hinatinqa mayqinmantapas rimarillaswanmi. Bien, wawqichallaykuna haykapitaq aka institución educativa de este de waka ima sutin Huantalawpi, por ejemplo, Kulluchaka ima killapim aniversario, aklaw qhipakuna ima llaqtakuna kachkanpas chaykunapi, pues, a ver willayllapas willachaykamullawankichikma. Bien, entonces chayñataq wañukuypas kachkantaq rika wañukuy kachkan familia Medina, mi sentido pésame kay programantakama rika. tayta Alejandro Medina, qampa taytayki wañukusqa riki aw, es un amigo, riqsinakusqa riki aw, unay riqsinakusqa, una unay wataña, y wañukullasqa riki taytan. Ñuqa y kay programallamantaña niykuni riki, qampaq ya kachun riki ancha llakipayakuynin, o misti rimaypi niswanchik mi sentido pésame, Alejandro Medina, a ti y a toda tu familia, por la muerte de tu papito querido riki aw. Y siempre wañukuykunapas kachkantaq riki aw, hasta casamientokunapas kachkantaq, casamientokunapas mana qispinchu Vinchospiqa, Vinchos hace su historia, noviata, noviota mana casarachinkuchu, chaypis kachkan, mana rimayllata uyarirqani, imaynay haykaynapas, imaynay haykaynaya karqapas, pero casamiento mana kunan punchaw qispirullasqachu, wawqichallay, panichallay. Chayna riki iskay kimsa qariyuq warmiyuq piqa riki siempre problema riki kan, aw. Problema, a ver, que hable o calle para siempre, ñuqa, nispa riki, hasta policía, serenazgo chaykunapas interveninmanñas kasqa chay casamiento, tayta curapas rabiakuspansi ripukullasqa, mallay mama. Aw, allinta casarachichkarqa riki, aw, tayta curapas kusillawanña kunanqa riki mikuchaykusaq kuchichata, quychallatapas mikuchay, wallpachallatapas mikuchaykusaq chiki, kay casaraykachispa nispa tayta curapas nichkarqa riki, aw. Ay, kanchu ni napas, kanchu ni casamiento, ni wallpapas, ni nada. Pero mikuyqa karqa, hinatasa mikupakurunku, mikupakuytaqa ninku, pero mana casamiento qispirunchu riki, aw, hay cosas de la vida, cosas del destino, chaynapataña nisunchik riki, aw. Bien, wawqillay, panillay. A ver. Vamos a hablar de tayta Rafael López Aliaga, payriki nichkan manam gobierno atinñachu, pero tayta Aliaga qampas huchayuqmiki kanki riki, imapaqma llapa congresistaykunawan mama Boluarteman sayapakunki, hinaspa takyachikuchkanki, tiyachikuchkanki Fujimorista masikikunawan, chay partido Renovación Popular nintakama, chay bancadantakama, mama Boluartita palaciopi riki, aw. Kunanñataq mana mama gobierno atinñachu, mama gobierno nichkani porque mama Boluarte tiyasqanrayku. Hinaspan nichkaniki, ya ñuqaqa kiki propio GIN-niytañam creaykusaq, GIN es Servicio de Inteligencia nisqan ya. Chaynataq nichkan riki, ya, Comité Ejecutivo Nacional Partido de Renovación Popular, alcalde de Lima, tayta López Aliaga, payriki nin, kay mama Boluarte manaña atinñachu, manam kanchu voluntad, o sea, manam pay munanchu ninan, chayrika mana munanchu, chaymi chay voluntad rika, manam voluntadnin kanchu, chaymi ñuqa riki mejor kikiña chay delincuencia nisqanta riki, aw, venciykunanchikpaq a nivel Lima, porque Limaqa tarikuchkan riki total caos, total rika, hasta combikunapas manaña llamkayta munanñachu. A ver, vamos a ver ese temita. Combikunapas manañas Limapi llamkayta munanñachu. Combi, el osito, imaynam nichkaram kaypi, aquí tenemos, a ver, una publicación. Ahí está, lorito mankasqa, mana ositochu. Vamos a ver sobre Lima. Ahí está. Este tenemos, mama mama manachus laquyta munanchu. Entonces sacamos, ahora sí creo. Ahora sí, ahora sí, ahí está. Aunque foto mana kanchu, llumpay delincuencia, llumpay chay extorsión kaptinsi, kay la República chay publicaramunku, choferes de Los Loritos, o sea, empresa de transporte Los Loritos, y choferes de la empresa de transportes de Anconeros suspenden servicio de transporte por ola de extorsiones. Declare el cono norte emergencia. Emergencia man churachun kay cono norteta llumpay chay delincuencia te chay extorsión wañuchinakuy suwanakuy chay cupo cobray chay kasqanrayku nichkan cono norte peligropi kachkan chaysi chay iskay empresa suspendiykunqa llamkakuyninta. Chay iskay empresamansi tupan 70 carrokuna. Hukninpachiki 30, hukninpachiki 40 carro riki, achkasu 40, a ver kay Huamangapi ima empresataq chayna chayna carroyuq. Único Unión Vinchos 30 masnin carroyuq riki. Entonces chayqa riki interdistrital riki, Limapiqa riki interurbano nisqan riki. Entonces chay empresakunaman pertenecen más o menos 70 buses, chaysi riki qayninpa 18 de septiembre nisqanmanta manaña llamkayta munanñachu kay empresa de transporte Los Loritos y Cesosa, Los Anconeros. Suspendiykunku chay operación nisqanta, o sea, llamkayninkuta y manaña llamkanqakuñachu hasta kay mana allin delincuencia susiganankama. Wakinñataqsi hinata pagachkanku hinaspa llamkapaku, porque chay cupo cobraypas nishu nishu precio preciotaqa ya mana riki ya un solchatam sapa o 20 solesllata o 10 solesllatam o 5 solesllatam sapa punchaw sapa carromanta pagawanki ninchu, sino sapa carromanta chiki cobrachkan riki mínimo 100 soles, 200 soles o 1000 soles chaynata rikaw. Ya sapa punchawmi 1000 solesta quwanayki o 500 soles o 200 soles chayna imata mañachkanqa. Mana ñuqa exactamente yachanichu, pero más o menos chaynata mañachkanman, porque sichum cobranman 10 soles sapa punchaw, chayllataqa 10 solesllataq pagasayki nispachik ninmanku. Porque achka achka qullqita mañakuchkanku riki, porque wakpiqa chay cupo cobraqkunaqa riki waranqanpis pachakninpis cobrakullanku. Dame 1000, 2000, 3000 chayna, a 5000, 10000 chaynata pagaway. Chayna pagawanki sapa semana o sapa punchaw, chaymi llamkanki, mana chayqa manam llamkawaqchu nispa riki nichkanku. Chaysi riki chay extorsión kaptinqa anki tindayuqpas, carroyuqpas, pipas maypas, ima rikchaq negociochayuqpas yaqa chay paganallankupaq llamkanku, mana ni kikinkupaqpas tarinkuñachu qullqita. A ver, sapa punchaw 500 solista pagaway nispa niykusunki restauranteyuqta. Si apenastaq 200, 300 manpas chayachichkanki, chay 500taq sapa punchaw maymantataq pagarunki. Total fracaso, o sea, chayllapaqña llamkankipas, ni kikipaq llamkankiñachu, ni gananciapas kanqachu, ni huk solpas, hasta puro pérdida, puro pérdida, puro pérdida, y chayqa manaya allinchu riki. Wawqichillaykuna, panchillaykuna, a ver, kachkan más fotos, creo que más imágenes. Kay empresamanta chayllañachusmi, porque kayllatam compartir nisqanta riki ruraykamullarqanchik nuestros amigos desde Lima riki, Limamanta chay documentota riki apachimuwanchik rikaw. A ver, único chaylla kachkan publicación, más cosas chakunata munachkarqani rikaw, ya. Bien, entonces hasta fotonpas kaypi borrasqa kachkasqa rikaw. Entonces kayqa chiqap wawqillayku mana llullachu, chaymi riki chay cono norte nisqam kaqkuna riki seguramente punkunta pasan o chay empresawan maymanpas chaymanpas chayaq cortaykuptinqa manaña purinanpaq kanñachu. Kunanqa imawanñataq wak más waklawpi o más waklawchapi huk law ruta riqllaña punkuyta pasan hinaptinqa imaynataña purisaq. Llakiwan kachkanku Limapi wawqillaykuna por ola de extorsionados chayriki kay Rafael López Aliaga nichkan riki qinniytam ñuqa unancharusaq. Bueno, chaykunawanchiki chay palacio yaykuyta munachkan riki, ya ves Limata riki potencia mundialtam ruwaruni, haykapi potencia mundialchu kanqa Lima riki. Kunanqa yo voy a crear mi propio policía de investigaciones, chaywanmi chay delincuentekunata riki lliw hatipachaykuspa riki lliw cárcelman apaykusaq. Prácticamente burla wawqillaykuna palaykuna kayqa, porque chayqa riki voluntad política leykuna tikrana, en vez de kay congresistas de Tayta Aliaga de Renovación Popular yanqa mana valeq leykunata aprobanantaqa chay proyecto leyllatapas aprobanmanku. Más bien ari aprobaytaqa aprobarunku chay policiakunaña investigananpaq amaña poder judicial, chaywanchu chay solucionakurun chay extorsión, chay suwanakuy, wañuchinakuy, chay tukuy baleanakuy chaykuna, asaltokuna, manamiki. Más bien riki kay congresistakuna ninman riki, ya, kachkan chay leykuna chay tiqupachaykusunchik. Asaltaqkuna, chay wañuchiqkuna, extorsionaqkuna, cadena perpetua hapirachikuspaqa anchaywan quizapa riki manchan manchan kaspanku manañapas chaykunata ruwanmankuñachu o minucianmanpas, kunanqa nada. Más bien chay organización criminal chaykunatapas chinkarachinku porque kikinkuta afectaptin partidonkuta como partido Lapicito, partido Fuerza Popular chaykunata involucrachkanku, chay organización criminalmi chay Perú Libre partido riki chay Lapicitos, Keiko Fujimoripa chay partido riki Fuerza Popular es una organización criminal, porque chaypi riki llapan delincuentekunalla riki chay huñunakuruspanku congresoman o palacioman yaykukunku, anchay ninanmi wawqillaykuna palaykuna chay organización criminal. Pero chay organización criminalqa mana kay politicollapichu congresollapichu organización criminalkunaqa riki tukuy rikchaq, incluso kay mama Dina Boluartepa turintapas chay Nicanor Boluarte nichkan tiene organización criminal, paymi jefe, paymi kamachirqa kaynata waknata llapa Limapi chaynata wak norte lawkunapi huk lawkunapipas paymi qullqita cobrakuspan riki llapa subprefectos, prefectosta churaykurqa nispa chaynakuna kachkan riki. Pero chayqa rimayqa de acuerdo kay fiscaliapa rimasqanman hina, chay Ministerio Público fiscaliapa rimasqanman hina, mana chaytaqa ñuqanchikqa riki yanqa rimaytachu rimachkanchik. Ay, chaykuna simplemente redes socialespi kachkan riki churasqa fácil qatipanalla, ni kunanqa ni llullakunapaqpas valenchu riki. Chaymi kay mama Boluarte chay carronmanta limpiakuyta munan, mana atinchu riki, hukña rikurimuchkan, hukña rikurimuchkan, hukña rikurimuchkan, manaña kunanqa llullakuwaqñachu. Más bien nina riki ari huchallikurunim pampachaykulaychik utaq riki mana chiqap kaptinqa cierto llulla kaptinqa ya investigawaychik ya, ya, yo soy un libro abierto, ¿no? Fotokuna, videokuna, cámara seguridad tukuy kachkanchik, chay qatipaykuychik. Tarirunkichik ya huchaychik, manachu tarinkichik ya manamiki. Fácil. Pero kunanqa prohibido, prohibido, wawqillaykuna. Bien, chaynata riki kay corrupcionmanta rimaspa, ahí está pues los lapicitos. Los lapicitos, chay inmunidad parlamentaria kachun, ama congresistakunata investigawachunkuchu, chay Poder Judicial, Ministerio Público, no, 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 prohibido, prohibido investigar a los lapicitos, a los congresistas. Chay lapizchakuna riki kay partido político lapicitos, kay tayta Castillo yaykurus kunanqa chay Fuji montesinista y Perú librista chayna tikrakurunku, Fujimoriman laqakuykuspa mama Boluartita riki chaypi tiyachikuchkanku, no, llapa ministeriokunata rantiykuspanku, kunanqa nichkan, nosotros somos los hatun taytas, taytachakuna kaniku, angelkunamantapas más hatun kaniku ñuqaykuqa, manam pipas maypas investigawanmankuchu. Igualito mama Boluarte, Boluartepas nichkanmi que ñuqataq pipas investigawanmanchu, yo soy todo mamacha, la reina, la superdiosa. Igual los congresistas también, nosotros somos los máximos, chaynata paykuna ninku, hinaspami que paykuna hasta gobiernotapas churaykarinku, rikaw, qué tal muchas sueldos, los imakunam kachkan, los muchas sueldos, los prácticamente todo tipo de delincuentes kay congresopi kachkan, kachkan wawqillaykuna pallaykuna, hasta narcokunapas kachkan kay congresopiqa, chaymi que leykunatapas paykunapaq hina ruwakuchkanku, rikaw. Mana chayllachu kachkantaq kay mineros ilegales paykunamantapas, hatun empresas mineras chaymantapas kachkantaq, rikaw. Chaymi leykunata paykuna riki ruwakuchkanku paykunapaq hina, rikaw. Estapis María Agüero, Katy Ugarte, Edgar Tello, congresista María Balcazar, paykuna riki kay tayta Cerronwan hinalla riki parlanku, rikaw, pakan pakan. Paykuna riki ninman karqa mama Boluartetapas, ay, Cerronta amam hapinanta dejankichu, mana chayqa declaraykusuptikim y ñuqaykupas ay hurqurusaykikum palaciomanta y mana chayllachu uchku wasiman de frente mandaykusayku nispa seguramente nichkanku. Puro extorsión, hasta congresistakunapas puro extorsionadores. Mama Boluarte, nata ministerio quway tawata nispan hasta la napas Keikopa partidonpas mama Keikos mañakusqa tawa ministeriota quway ama vacancia nisqanta ruranaykupaq, manachu quwanki hinatinqa vacanciatam rurarusaykiku. Igualito chay tayta plata como cancha, César Acuña, ya, iskay ministeriota quwanayki, mana chayqa ya ñuqaykum qallaykusaqku riki chay vacancia nisqanta, utaq pipas vacanciata ruwayta munasunki, ya ñuqayku votaykusaqku, hinatinmi riki qarqurusaykiku palaciomanta. Eso se llama extorsión, wawqillaykuna pallaykuna. Todos los congresistas son corruptos, extorsionadores. A ver, pitaq chuya chuya, a ver, ¿alguien? Ta, pues, hasta los congresistas ayacuchanos son extorsionadores, wawqillaykuna pallaykuna. A ver, excepto, qawachkasunchik, quizás alguna excepción kanmanpas huk iskay congresistapi. Ah, pero ña chay tayta Amauta, iman sutin chay Amauta congresistanchikpa sutintapas qunqarun chay maqllapataqa. Ah, y del kunan bloque magisterial nisqanmanña pertenece. Tacuria o Germán Tacuria, chaqa yuyarunchik antes. Ah, es otro ima niswantaq, otro corrupto wawqillaykuna pallaykuna. Kay grupopi kachkan rika. Ah, a ver, ima allintataq llaqtanchikpa chay Germán Tacuria ruwamuchkan Ayacucho llaqtapaq. Chay declaratoria de emergenciallatapas tanqarichkanchu, nada. Paykuna no sé ima ruwaypich kanpas, ni allin leykuna llaqtanchik favorninpaq ruwasqallankutapas ni yachanchikchu ni riqsinchikchu. Bien, wawqillaykuna, chay corrupcionmanta rimaspaqa en Ayacucho hay más o menos cuántos, más de 300, ah, 200, ¿no? Bueno, casi 300 casos de corrupción kay Ayacuchopi. Exactamente 235, exacto, 235 casos de corrupción si kay Ayacuchopi kachkan kay tayta Oscorimawan. Oscorima yaykurqa hinaspaqa ñapas llapasllaña manam corrupción kanqachu gobiernoypiqa, cero corrupción kanqa, hechos y no palabras. Kunanqa imam kachkan pura palabrería, nada de hechos, pura corrupción. A ver, pachakninpi corrupción kakuchkan y chay pachakninmanta 235 chay corrupción nisqanmanta 4% kachkan a nivel nacional. Ah, tawa por sapa pachakmanta tawa, entonces chay 235manta haykataq 4, 4, 8, casi 10 casos de corrupción. Ya, hinaptinqa el 20, 220 etapa de investigación. Ah, chay 220 kachkan chay investigación piña, taqwichakuy piña. Y 51ñataq por delito de peculado. Y chay corruptokuna kay tayta Waykipa llapa runankuna, hatilli chupankuna, llamkaqkuna, kay gobierno regional llamkaqkunas, qullqita luquchukuykunku por un valor de 597 millones. Pitaq nin chayta? Manam ñuqaqa yanqachu tuqpichkani, chaytaqa nin Contraloría, Contraloría miki, hasta ñuqa llamkapachakusqaytapas Contraloría hatipachkan. Ah, puntataq chaykuna karqachu, kunanqa Contraloriapa qhawasqallanñam hasta llamkapakuy chaypas ñuqapapas. Estamos puro ima niswantaq en puro investigación, mana chay Contraloriaqa riki hucharikuqllatachu qhawan, manapas huchallikuchkankiraqchu, qhawasu ichapas huchallikuchkan nispa qhawasuchkankiña. Ah, puntataqa riki kay Contraloriaqa huchayuqllamanmi riki interviniq, ah, huchallikurunsi, a ver, ciertochu manachu chayta qhawaykusunchik, chaynami kunanqa mana. A ver, todas las oficinas están bajo lupa, wawqillaykuna pallaykuna. Tinmi riki taqwichakuchkanku, watan watan, killan killan taqwichakuchkanku, y chayna taqwichakuspanku tarirunku riki chay corrupcionta. Aw, y kaqay kay gobierno regionalpi tarirunku 335 casos de corrupción, 51 delito peculado y 220 en etapa de investigación. Hayka qullqipa chanin chay corrupción? 597 millones, mana 597 millachos, sino millones. Chaywanqa riki hayka institución educativata qispirunman. Chaywanqa hayka colegiota o hayka hospitalta qispirunman con 597 millones. Si estadiollachus kachkan, oh, estadiochu mayqinchik kachkan valor de 300 millones, dos estadios Cumanás modernos lluqsiykunman chayna qullqiwanqa. Chay Contraloría chay taqwichakuspan siempre taqwichakuchkan rika, yanqapas yanqa taqwichakuchkan ya corrupcionta. Pero allin ya. Mi acaso chaywanchu manchachkan llapa runa, hasta ahora corrupciontaqa chay Contraloriaqa chay taqwichakuspan tarichkan rika, oh. Chayqa nichkani manañam puntata hinañachu kay Contraloriapas llamkan. Puntataqa riki denuncia kaptillanmi llamk'aqku, ah kaymi kachkan corrupción, no chay denuncianku pruebawan hinaptinñam Contraloría interviene, kunanqa manam, no es necesario denuncia. Contraloría qhawaypa qhawachkan todos los municipios, todas las oficinas, principalmente obras, chayta qhawachkan, qhawachkan, qhawachkanku. Chayna qunqayta qhawachkaspa tarirunku rikaw, ah, aquí hay corrupción, kaqaya. Kaypi kachkan desbalance. Kaynawan qispinan, pero kaynallatataq gastarusqakuqa y kaynallawantaq way chay qhawachkanku riki wawqillakuna pallakuna. Bien, entonces ahí está, 99 casos, 99 kaypi kachkan huk tupuchakuna, a ver, chay wak tupuchakunatapas qhawachaykusun ya wiñaykachispanchik. Ahí dice, 99 casos relacionados a peculado, cohecho, malversación de fondos. ¿Ah? Oscorima tiene 8 bienes embargados por soborno, caso Obrainsa. ¿Ah? Municipalidad Provincial de Huamanga. Ah, mamalla, mamá, ¿qué está pasando con Taita Juan Carlos Arango? Ah, antes me mana Sucos llaqtanchikmanta, Ticlas llaqtanchikmanta, San Pedro de Cachi, Vinchos chaymanta. Rimay kachkanraqchu, karunqa hinatinqa igual vamos a estar hablando, también no nos vamos a callar, ¿ah? Aquí oficinaypiña karuptin, pues igual vamos a tener que hablar. ¿Ah? Kaypiqa pakaswanchu wawqillaykuna panillaykuna rikaw. Municipalidad Provincial de Huamanga, la entidad más corrupta de la región. Mamallay, mama. Imataq pasakuchkan kay Municipalidad Provincial de Huamangapi? Índice de corrupción 95%. Achachallawya. Sapaq pacha, sapa pachak llamkapakuqmantas pichqachalla terminonpi derechonpi llamkapachakuchkanku. ¿Ah? 95 puro corrupción. Ay, kaywanqa umachallaypis nanachaykunraqmi. Ari, punta pasaq watakunapi provinciapiqa llamkapachakullarqanimá. Aw, también hemos pisado, municipal provincial, gobierno regional también hemos pisado, llamkapachakurqanchikmi. Pero chay fichakunaqa manayá Contraloría interveniqchu, manayá yachakuqchu. Kaptin mana kaptinpas chay nishu gravenkunalla investigasqa kaq. ¿Ah? Mana gravenkunaqa, bueno, pasado por alto ninku rikaw. Karan corrupción nispa rimakachaq chayllapi tukuq. Ni prensa rimaqchu, ni pipas rimaqchu, kunanqa Contraloría miki qatipachkan y chaytaqa qatipaswanchik, ¿ah? Portal de Contraloría chayman yaykuyuswanchik, uf, chay corrupcionmantaqa hayka casoya kakuchkan, ¿ah? Tenemos que analizar huk punchawcha Contraloriaman yaykuna kanqa yapatawan, chaypi qatipaykuna kanman, a ver ima documentokunas kachkan por corrupción sapa distritunchikkunapi. Chay faltawachkanchik, ari timpuchapaqma chay investigay wawqillaykuna panillaykuna, timpuchapaq manataqya yanapawaqninchik kanchu riki kay programa puntan purinapaq chay investigachkanman taqwichakuchkanman tikrapayachkanman yatin chaynapi riki chay tupukuna lluqsimunman rikaw. Ah, gobierno regional y municipalidad mallay mama. Total corrupción imañama imañama chayqa. Ah, lliw municipionchikkunachu salvakuchkan kay provincia Huamangallapichu chay, no sé. Icha provincial hinachu llapan municipionchikkunapis kakuchkan. Ah, chaytaqa yachan pim? Ah, Contraloría, simplemente Contraloría. Contraloriatachik masta tapukachana, pero manataq faciltatachu kacharin Contraloriapas rikaw. Ah, mantienen cierta reserva. Funcionariokuna tapukachaykun, señor funcionario, imaynataq kay asunto, kay asunto. No, no, no. Tiene que solicitar autorización al jefe, al patrón contralor general de la República, manaña kunan Nelson Shack, imam sutin chay musuq contralorpa. Ah, chay chayllaraq yaykurqa yuyanchikraqchu chay contralorta. Nelson Shackpa reemplazo, paytaraqsi mañana autorización. Señor reemplazo de tayta Nelson Shack, tayta contralor, Kay Ayacuchopim riki munaniku yachayta, a ver, distritunchikkunapi imaynata kachkan kay tema de corrupción chaytaya chaqchuchaykamullawayku. Anchayraq autorizamunqa y chayllamanta mana huk cosataqa. Ima mañasqallaykita autorizaspaqa o mana munaspaqa manapas. Por tema de transparencia, rikaw. Anchayñataq riki chayñataq imata ah mamallay mama kay sachakuy kachkan chay gobiernonchikkunata dejasunchik huk huk law chamankunañataq kay sachakuy willakuykunata riki willanachakuykusunchik wawqillaykuna panchallaykuna. Ah kay ruta Abancay nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna carro riki kay camioneta puytikurullanman kasqa kay rikaw. Ankatarusqa, ankatarusqa wawqillaykuna pallaykuna kay sector Suqllaqasa Curawasi aban Curawasiqa waklawñami kaw waklawña aban Alto Urqu chay kachkan Curawasi. Ari riqsinchikmi chay lugarkunata chaypi riki kay camioneta ruyaq carmono camioneta placa X5H chay riki puytikurunman kasqa Toyota Hilux-raqmi kasqapas. Chaypi riki antes mana qaqatachu waqtachachu ripun sino hina chay carreterallapi riki velocidadwan rispachik wak tinkakuruspan riki cunetakururqa kuchullaman antes kuchullaman qaqaman ripuspa chaypi hasta wañuykunapas kanman karqa rikaw. Chaymansi policía riki chayaykullan chaynataq chay kirisqakunata apallanku centro de saludman riki mana kirisqalla mana wañukuy kanchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaynataq hukpas kachkan accidente de tránsito kaqaya kaymi suyaqa riki qaqata ripurusqa otro camioneta otro Toyota Hilux qaqata ripurun kay sector Shiguata nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna Agua Milagros Shiguata antigua carretera Puno chaypis chay qaqata ripun kay camioneta chaypis ichaqa como qaqata ripurun waqtata ripurun chay camioneta kimsa wañukullanku wawqichallay panchallay. Chay wañukuqkunapa sutinsi Balión Ramos Quispe 50 años, Carlos Quispe Chalco 52 años, Humberto Cori Mendoza 39 años y Jesús Venegas Terrones. Chaymansi bomberokuna policiantin chayallaspanku riki chay ayakunata warkunakuspa chay qaqamanta hurquykullanku wawqillaykuna pallaykuna qaqata ripurqun. Qaqata. Mana kunitayllachu kunitakurun sino qaqatapuni. Chaysi riki chay investigación nisqan taqwichakuypi kachkan imaynanpi chay camioneta qaqata ripukunman karqa rikaw. Carrochu fallarurqa, runachu fallarurqa, taqwichakuspaqa chaykunatapas haypankuma. Chaynataq kunan ña para qallakacharimuchkanña, rayukachachkanña chay huk Puno lawpi riki kay punchawkunapi rayukuna tuqyachkan rikaw. Kay tumpa para parachawan ancha kay ñuqanchik lawmanqa mana rayutaqa rikunchikraqchu, pero wak lawmanqa qallakuykunsi rayuntinkuna paqratatayllaña yaqa kamcha hamkakuynaña chaysi riki huk mama chayñataq riki warmantin warmacham kasqa 18ña 18 añitos ya sipakuchaña riki mayoría de edad cumpliqña paytas iskaychanta riki rayurullan wawqillaykuna pallaykuna y chay iskaychantataq rayuruspa wañurachillasqa chaysi riki chay maskaspanku tarirunku tariruspa riki chay peritos niqkuna riki qhawaykuspanku paykunataqa rayurullasqam riki paykuna riki chakraman lluqsisqaku chay llaqichakuna eucalipto llaqinkuna principalmente chaynataq riki kaspi chaki kaspichakuna huqariq mana yantapaq kanchu sino chay huqarimunku chayna chiwakupa o pichikupa haytasqan kaspichakuna chaynata mamay niq puntata warma kaptin ya purispaqa hasta pichirupa haytasqan kaspillatapas huqarimunkima yantapaq pigachikunallapaqpas yanuchakunapaq chaymi chakraman lluqsispaqa riki yantantin kutiykuna kunanñami mana puro gas puntataqa gaspis karachuma chayna riki panchanchikkuna riki yanta huqariq rirqaku yanuchakunankupaq y chaypi riki llipyakacharqa rayukacharqataq ni allillaq parapas kachkanchu pero chay riki waklawman tarikurullarqa chaypi rayuruptin wañukullan iskaynin mamantin wawantin wawqichallay panichallay. Chaysi riki nin chayraqsi chay mama wawantin chay lugarman chayarunman kasqa chay comunidad de Catacora, jurisdicción de provincia Azángaro, región Puno. Ay, seguramente qusaymanwan rakinakuspan sapallan riman karqa, imayna chay situación, porque kaypi mana qusanmanta rimanchu rikaw. O quizá qusanqa chay chaypipas llamk'apamun, no sé. Solamente niwanchik kaypi wawqillaykuna pallaykuna kay mama riki wawantin lluqsisqaku iskaychanku yanta huqariq y chay huqarisqankupi riki wañukuy karullan sector Quillcapura, comunidad Catacora, provincia Azángaro, región Puno nisqanpi. Chaysi chay puriqkuna maskaspanku chay purispanku tarirunku hinaspa riki warmikuna tarirunku riki. Ampaykuna ima sutin? Anchay sutinta ñawinchaykusunchik rikaw Cecilia Condori, 43 años, y Harit Huanca, 18 añitos. Huancaraq kasqapas, mallay mama. Kay Huanca masinchikpas. Chaysi riki wak lawpi hayninpa miércolesta, hayninpa miércoles punchawta, qayna punchaw juevesñamiki. Hayninpa miércolesta riki chay yachasqanku lawpi kay sector Quillcapura nisqanchik chaypi paranman karqa, rayunman karqa riki wawqillaykuna pallaykuna, runtu parakunaraq. Chay achka chay precipitación fluvial nisqankunaraq rikaw o pluvial, rayos y truenos y centellas chaykunaraq kasqa. Y chaychik hayparullarqa rikaw. Y wañukullanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna llaki willakuykuna chayarimun. Ma rimari, ma rimari kay programallanchik wawqichallay, panichallay, imaraqtaq kachkan, imaraqtaq kachkan. Waw, achkaraq kachkasqa willakuy. Chaynata riki chaynallataq a ver ima willakuy. Ah, Vinchos llaqtanchikmanta rimaspanchik. Autoridadkuna riki, autoridadkuna municipiomanta, serenazgos, policías, chaynallataq centro de salud, subprefecto, chaykunas lluqsillanku kunan punchaw o lluqsillankuman kasqa kunan punchaw kay sector Rumichaca wak Ojoyo lawman wawqillaykuna pallaykuna. Chay feria riki sapa viernes apakun. Chaypi riki llapa llapachallanku riki chay serenos, tanto unidad de fiscalización de la Municipalidad Distrital Vincho, chaynataq riki unidad de, de parte fiscalización ambiental, de centro de salud, o subprefecto nisqaypina, policía, chay llapachallanku kunan llapa imankutapas kay Ojoyopi feriantekunapata chaynataq negocioyuqkunapata taqwichakurunku llapa rantinkuta. Manaya taqwichakunkuqa yanqapas yanqachu, astawanqa chay productos vencidos nisqanta maskanankupaqya, chay mana valeqkunata, fechas vencidas, caducadas, chaykunas kachkanman riki chaypi. Waqaya qhawasqanchikmi hina tarirunku aychatapas chay trikinayuqta wawqillaykuna pallaykuna. Trikinayuqtas rantikusqaku aychatapas baratuchallapi. Chay trikinayuqtaqa manañamiki mikunañachu ni rantikunañachu. Chayqa riki mana maynataña yanuptikipas chay trikinanqa manas wañunchu riki wawqillaykuna, chicharrunta ruranki. Mejor chicharrunña, chicharrunpiqa wañurunqa, mana wañunchu. Mejor kankarukusaña es kankanki, mana kankapipas wañunchu. Chaysi ukuykiman yaykurun hinaspaqa ukuykipi mirakun, wachakun hinaspa riki aychaykikunapi, tullu qaraykikunapi, umaykikunapi, sunquyki maylawpipas lliw mirakuyta qallakuykun, umaykipi lliw mirarunqa ñutquchaykipi. Nispaqa hasta wañuymanpas apasunkiman rikaw chay triquinosis nisqanwan. Aw, entonces kar aycha alpakachiki karqa ari ninkum wak urqulamanqa aycha alpakatam hapin nispa rikaw. Imaynanpitaq hapin ay chay purunchakunapi kachkan uruchakuna rikaw. Y chay yakuta upyarullanku o qurachatapas rikaw chay pukyuniqchakunapiqa kachkan chay uruchakuna nisqaypina. Chay uru uruchantinta riki yakuta upyarunku utaq chay pukyupi qurachakunatapas mikurullanku chaynapi chay triquina nisqan hapin utaq riki chay chay cercapipas huk triquinayuq uywa riki isparun y como chay yakucha pukyucha humedad nisqan riki siempre y chaychapi kawsan riki chay uruchakuna. Hukaqnin hukaqnin uywa, sano uywa, chayta mikurun, chaypas triquinayuqña, chayna miran riki, miran, miran, miran triquina, hinaspaqa hasta atakuntintapas contagiarunman chay triquinawan riki aw. Tiene que como mana fracasayta munankichu, perdiyta munankichu riki aw, chulla ovejayki, chulla carneroyki, tanto qullqipa chanin, porque ankicha huk sol, iskay soles su pachakllaña kaspapas qullqiya riki wawqillaykuna, mullu achka qullqiya. Mana chay perdinankurayku hinataña rantikaramusaq nispa riki rantikunman karqa, hasta chaytapas tarirunku wawqillaykuna pallaykuna. Wakpi qhawachkanchik gaseosas, galletitas, no sé ima productokunanchik kanpas, hinaspa riki kay kaypi qhawachkanchik llapallan autoridadkunata, ahí está también, ahí está don Paulino, Paulino Rey, aquí está también alcalde, alcalde centro poblado de Ojollo, autoridadkuna kaypi kachkanku, alcaldentinraq chayta intervenisqaku mana riki tumpanapaqpas, paymi o municipio o policía nimapapas, sino todas las autoridades en conjunto chay operativota ruwaykullasqaku. Kay kaypi qhawarichkanchik kaypi llapa mesapi ima productochakunaya kay kakuchkanpas rikaw. Pero kaqay kaynata riki taqwichakullanmanku kasqa rikaw. Ima productokunata chay kitarullanku fecha de vencimiento o productos adulterados utaq productos no aptos para consumo humano ninku chaykunata riki. Pero kaypi ninqacha hukaqnin llakipayakuq, ari lliwpas llakipayakuqma kanchik. Pobrechakunallapata kitaykapun negocionta rantichakunanta wakchayachichkan. Sí, allinmi chay reclamuyku wawqichalay panichalay, allinmi chay. Pero ichaqa chayna nispaykiqa yuyaymananaykitaq. Porque chay productos adulterados nisqan otaq chay fecha vencimientoyuqkunaqa venenoñaya wawqillaykuna pallaykuna manañaya mikunapaq hinañachu, porque ña fecha vencimientoyuqña. Pipas maypas chayta rantispa mikuchkan, chayqa venenakuchkanña wawqillaykuna pallaykuna. Imaynan qanman ñuqa qaraykuykiman riki aw rakuminniyuqta, aunque exageradamente chay rimari. Yaqa chayna hinaya kay fecha vencimiento pasadoyuq riki, porque kay llapa productos envasados nisqanqa, o sea chay botellachapi, plasticochapi, wayqachapi, chaykunaqa puro química wawqillaykuna pallaykuna. A ver, supata yanuruy, o pescadotapas freír, o ima aychatapas yanucharuy. Hinaspayki churaykuy, hayka punchawtaq chay mikuy aguantarunqa. Chirinanpiqa hasta iskay punchawpas aguantarunqachá. Tumpa huninanpiqa mana ni huk punchawtapas aguantanqachu. Nisyu huninanpiqa manapas huk punchawpi temprano yaku 12paqa puchquramunqaña wawqillaykuna pallaykuna. Ratuchalla miki mikuykusaqa malograkun frutakusapas. Aw. Bueno, hina qarachantin kaspañam naranja o mandarina o plátano o wakin frutakunapas manzanakus aguantan qarachantin kaspañam. Pero unay aguantananpaq hasta chay frutakunapas hamuchkan quimicasqañam. Uruchakuna ama laqakuruspa chay ismurachinanpaq. Chay aychatapas kunanqa chay pullutapas chay atunkunatapas riki envasaman ruwamuchkanku, aw envasado nisqanta riki, aw chay conservas nisqanta riki, aw botellachapipas, botella vidriochapipas o latachapipas, chay atun latacha ninchik, aw chaynachapipas o plástico ukuchanpipas. Imata tallimuchkanku achkalla achka chay conservantes nisqanta, puro química. Chay conservantensi riki tukuqlla, mana wiñaypaqchu. Únicoqa wiñaypaqqa riki kawsayllanchikmi, sara nisun, habas nisun, arveja nisun, garbanzo o mayqin ruruchakuna chayta una una churakuykuwaq. Aunque hukmanyanqa, pero igual mikunapaq servichakunraqmi. Watata pasarunqa, iskay wata, kimsa watata pasarunqa, chay mikunapaq servichakunqaraqmi, manam riki chay fecha caducidadniyuqchu. Pero kay tiendakunapi rantina tantamanta qallaykuspa illapachallan chay productos, galletas, gaseosas, chay de consumo humano, ruwamunku fichan fichanllamiki, chay fichapaqsi riki chay quimicamunku. Tawa pichqa wata aguantananpaq, ya, tawa pichqa watapaq hina quimicata talliykunku riki, aw. Y chaynapi chay mikuykuna lata ukupipas, bolsa ukupipas, ima ukupipas aguantan riki aw. Chay fechan pasarun hinaptinqa manaña aguantanñachu. Hina chay bolsasqachapi allimanta allimanta chay químicamente chay alteración nisqan chaytaña ruwamun. Hinaspaqa chayqa puchqurimunña, puchqurimunña, pero como quimicasqa kachkan riki mana faciltaqa puchqurimunchu. Chay simichay sinqachaykiwan o simichaykiwan musyanataq mana puchqurimun, sino queqa fechan pasasqachapas kichaykuptikiqa yaqa sano chaynallaraq riki, pero yaqa riki ya puchqunan tiempopiña. Solo chay conservanteyuq kaspa hinalla riki aguantan. Tinqa ya chaynan chay productokuna chay fecha vencimiento pasa, o sea chay quimicachan tukurun hinaptinqa manaña valinñachu chay mikuy. Chay quimicanpas waspirunña. Chaymi llapa producto, llapachanta qhaway gaseosamanta kaspa, frugosmanta kaspa, ima chay producto envasado fabricamanta hamuq chayta qhawaspapas chayqa kachkan haykapi fabricasqa fecha de vencimientokuna. Y según rikaw mikunapaqchu, muhu muyachapaqchu, tarpunapaqchu, maypitaq tarpunapaq, en fin, tukuy chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa allinmi chay trabajota ruwaykullanqa, a ver ima trabajokunataq kachkan, ay kaypi qhawarichkanchik, kayna fichankunata qhawachkanku rikaw. Vamos a seguir viendo, a ver las imágenes. Kay huk imagenta churaykusunchik. Kaypi imata qhawakuchkan. Waqaya llapachanta riki taqwichakuchkanku, llapachallan productota riki kuchun, kuchun riki wawqillaykuna pallaykuna. Me parece perfecto kaypi ninchik allinmi chay. Amaya venenotaqa riki rantikusunchikchu. Asisqa riki qullqiraykuqa hasta venenoyuqtapas rantikunya runa. Chaqa chakra ruruchiqkuna. Kay Huamanga llaqtapaq imayuqtataq tarpun puro química. Pero mikunaykipaq imachata tarpunki, naturalcito. Chayllapiraq cuenta tukuna riki wawqichalay panchalay. Naturalcito. Entonces, a ver, más kachkan, a ver, más kachkan, kaymanta qhawachaykunapas chayllawanñachus tukurusunqa, manaña más rimaytaqa atisunñachu. Prácticamente 10 de la noche con 20 minutos, ¿ah? A ver, kaychata tukupachaykusunchik qhawayta, ay, autoridades paykunaqa centro de saludmanta, no sé si es centro de salud Vinchos o centro de salud allá de Ojoyo, pero kaqaya paykunapas yanapaykullachkan rikaw. Incluso rimachkanku. Kaqa kaypipas kay taqwichakuchkanku productokunata, fichankunata, chay arroz willuskunapatapas. A ver, chaynaqa, a ver, kaypi menosaykusunchikña. Maykunata qhawarunchik, kaytapas qhawarunchikña. Kaytaña faltan, oh, kaychataña. Waqay chay hatun frugustapas ima chay ruwan. Chaqa chay hatun frugustapas qhawachkan waqay, qhawachkan, manam quitachkanchu, sino qhawachkanmi. Chay fecha vencimiento manaraq caducaqpataqa dejaykapunmi. Chay fecha vencimiento caducasqata riki wikutiramunña, huqarirunkuña mana tomakunankupaqchu ni rantikunankupaqchu, sino queqa chay productota destruisqaku riki wawqilla chinkachisqaku ninunchik riki, chinkachisqaku. Ahí está, continuamos con más imágenes. Kaq kaypipas serenokuna riki waqaya imataña wak estante nisqanllanpi kan chaykunata cada unota revisachkanku. Me parece un buen trabajo en equipo wawqillakuna pallaykuna equipota ruwaykuspa chaykunata ruraykullanku rikaw. A ver, fotokunallataña tukupachaykusunchik, hasta su prefectopas waka mayllakunata qhawachkan kayqa llumpay hachallañam limpiaram nispa. Pitaq limpianan? Anchaytaq chik mana kanchu rikaw. Quizá chaypi chay utilizaqkuna limpiakacharinmankupas chaynapi allin kanman, hasta yaku wisikunapas wak total. Wak lavadero está total, wawqi hachay hachay. Ahí está, ya estamos por terminar ya. Kaqay kikin subprefecto puni kichachkan, waqay kichaspanku tallichkanku. Kaypi tallichkanku gaseosata. A ver, último imagen. Chayta riki lliw aysakuchaman talliruspankuñataq pampanmanku kasqa. Chaqay riki maquinaria chiki tuquykur o pilo pico palallawan tuquykuraku. Wak wakpi galletakuna imakunanchik kachkan un licuado, un batido completo. Ari kay trabajota ruraykullanku kay nichkanchik pikunataq kaypi llamkaykunmanku karqa kaypi nichkan según publicación Gerencia de Desarrollo Económico, Medio Ambiente, Centro de Salud Ojoyo, Comisaría Vinchos, Serenazgo de Vinchos, Subprefectura de Vinchos y Autoridad Centro Poblado de Ojoyo. Chaykuna riki chay revisionman churanman kasqa riki kay llaqtanchikkunata. Aw, llaqtanchikkunata qhawachkanku paykuna riki imankunatapas. Aw, rantikuchkanku allintachu manachu. A ver kaypi publicidad ninchik, no sé. Imaman chaykukurullanpas, vamos a retornar. Sí, efectivamente, hemos programa pasado, creo que está pasando. Ya, ahora sí. Kutiykusunchik chay autoridadkuna llapanku llamkaykullanku riki wak Ojoyo lawpi kunan puncha, kunan viernes riki wawqillakuna paykuna. Chaymanta paykuna ninki nin fecha de vencimientotas principalmente qhawasqaku. Registro sanitario chaytapas qhawasqaku. Licencia funcionamiento chaytapas qhawasqaku. Certificado de buena salud chaytapas qhawasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Wakiq feriantekunapatapas qhawasqaku. Chaysi wakiq feriantekunaqa tiyanku riki a veces mana sumaq allin tiyanachapichu riki sino hachapi hacha hawankunapi allpallaña hawankunapi posiblemente riki. Y chaykunatapas qhawarichiwachkanchik riki. Chay nichkan chay productos adulterados nisqanqa ya alteran ima nichkanmi. Es un peligro para la salud nichkanmi. Peligros wakiq ayllukunapaqpas. Peligro para la salud. Imaynanpi? Chay rantiruspayki tomarunki ya venenakuchkanki, mana chayllachu. Ayllumanpas upia imarachin umiku imarachinkipas. Aw? Mana chayllachu. Aw? Quizás riki chay negociante qullqichata hapiykunqa riki aw? Kitarachikuspañataq fracasachkanña. Pero amaya chay partitachu qhawasunchik. Chay fecha yapatawan nichkan chay fecha vencimiento pasachisqaqa manam valenñachu mikunapaq, venenoñam chayqa. Porque pura química wawqillaykuna pallaykuna, pura química. Chaykamalla chayaykunchik riki kay rimariyninchikwan wawqillaykuna pallaykuna, masta rimarinapaq, bueno, ganarwanchikmi ya prácticamente 10:30 de la noche, llumpayta chisiyaykullanchik kunan tutaqa. Tukunanchikqa yaqa 10 de la noche hinallamiki. Bien, kunan eso seqariki tukupayninman chayaykullanchik wawqichallay panchallay ripukullani aviakullani.